Sakantikon ia angni gitalgipa video-ona anga da·o na·songna pulrangko mesokatna gita am·enga. Angni pulrang silama siljawa ong·a. Hai da·o video-ko joljol niangbo, angni pulrangko nina sikengchim ong·ode, mo, silama silja, indiba comment-o aganatbo. Aro na·song angni video-ko bon·e nina joton ka·bo. Hai. Pringnam, da·oba chingode mikka wabatna am·enga, ia chi simbaenga. Wama wajama iakode ma·sija. Wajama? Nang·ko video mesokoba copyright man·rongaha. Chingni wakkode re·baesaniba wak kajia ka·enga, da·o rikatna nanggen. Ga·suengaha iami cha·ani maibaengachim, donengachim ra·gate do·o cha·an ga·suo. Ga·chi chipile cha·anga. Aia, iara sani waksa i·baenike golmal dakenga ira. Sani wakan hala ka·e.